ATV Sports, hunto cu Aruba Bank y Cervez Budweiser ta presenta. Loke a pasa awe. Televidente, bon nochi. Bon bini na e prome programa di Loke a pasa awe. Mundial binti dieskuater na Brazil. Djaweps bo bala ta kumsa lora, pero tin hopi kosnan ku a pasa ku ne nos a bisa piká. Hopi bon futbolista ta keda for di e mundial. Dieshete futbolista ta keda for di e mundial binti dieskuater. So nos tin ku gradisí promé tambe na La Moderna i Graficas Aruba pa ta parti di e programa aki Loke a Pasa Awe. Amado Guverio ta kompañá mi awenochi i ful e programa aki Loke a Pasa Awe. Den nos tin 36 programa di Loke a Pasa Awe. Amado Guverio lo kompañá mi. Nos lo tin mas invitado tambe durante e 36 programanan ku ta bai sigui. Amado Verio, loke ta e parti ku 17 hungadó ta riba e lista ku a leshoná den weganan di fogeo, Amado? Ta ki dia nan a leshoná? Mi ta kere Kadochi, bonochi. Nos a papia riba esaki kaba e doló ku esaki ta hasi ta ku ta nèt 17 hungadónan ku kada ekipo ta raspera di tin nan pasobra nan ta icon den nan team. Dus esei ta trese un dekadensia sigur sigur pero nan ta bisa bo futbòl ta asina. Mi ta kere ku tin yen di e reservanan ku ta kontento ku e gaya leshoná ya ta haña chèns di hunga. Pasobra ora un reserva hay un chèns E ta bay demostra. Bo kadochi na bonochi na hulandes nan ta bisa de ene zijn dood de ander zijn brood. Ke men di den e kaso ku esunnan ku a bin banki ku a mira nan chèns ku ya ta hopi chikitu pa yega ta mira ta bira un tiki mas grandi paso kua hungadó no ke partisipá den mundial es desir hungando. Mi ke men bo por bai mundial bo a sinta riba banki Ya, mi a bisa mi a bai mundial, pero hungadó ke partisipá den mundial. I naturalmente, den un kaso asina aki, bo chèns ta oumentá, lokual bo no ta deseá pa bo ekipo, pero ya, ta kosnan ku ta pasa nan da. Ta kosnan ku ta pasa. Si, si nos menshoná nòmbernan manera un Frank Ribery, el a leshoná, e ta tin problema ku lomba, e no logra meke. Falcao no sa ka leshoná for di yanüari, el a purba, pero no. Un Mario Reus di Alemania, Christian Benteke di Bèlgika, Riccardo Montolvino di Italia, Kevin Strootman di Hulanda, Theo Walcott di Inglatera, Thiago Alcantara di Spaña, Niko Kranjčar di Kroasia, Roman Sirkov di Rusia, tene e nomber nei, Alvaro Saborio di Costa Rica, Luis Montes di Mexico, Elderson Echiele di ekipo di Nigeria, Jerry Amagnico di Ghana, Robbie Kruse di Australia, Aldo Ramirez di Colombia y Segundo Castillo di Ecuador tambe a cay afor na ultimo pa motibo di lesion cu el haya den un wega di fokeo. Bo tende nombernan aki bo ta bisa bon tin reemplazante pero e por yega na e nivel ey cu nan ta exigi di e hungadornan aki Amado. Bon, Cadochi, un cos ta sigur, no mi ta kere tur televidentes full mundo Esaki sigur sigur ta un noticia cu no ta agradable pa un deporte asina agradable, pasobra futbol ta e deporte rey, full mundo ta sperando e mundial aki pa nos goza pasobra ta momento di alegria. Mester tuma nota di loke a pasa e biaha aki y mi ta kere un grupo di analista mester por buta un nota di esaki cu bo no por sigui exigi e cantidad di weganan asina aki for di un humano. Sigur cu no. E ta demasiado, Verio? No, demasiado wega cadochi, pero mi ta kere si bo bay wak tur e nan ka cay afo wor aki, fanaticada cu lo kier a wak nan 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 titularnan aki hunga ta ta cos, pero mi ta kere como ekipo cada un seleccionado cu nan selecciona bo pa mundial pasobra bo ta na hungador di nivel di mundial e momente. Dus e impacto riba bo ekipo no necesariamente mester ta tan negativo cu bo no ta bay haña bo ta yega of crusa bo bueltanan pasobra un reemplasantenan e sistema mester ta asina cu riba banki tin reemplasantenan cu por reemplasa cualkier hungador riba tereno. Ta algun ekipo tin hende amado? Bon, esunnan cu no tin yun hende ca lesioná, naturalmente nan ta mas hinte, pero tambe Maneverio a bisa, ora bo ta un reserva den e nivel di mundial, bo mester ta cla pa por tuma e timon. Y naturalmente bo ta bay ripara si cu ora weganan tuma lugar, Ku un ekipo no make, ante ora e nòmbernan aki ta kai drobe. Sí, sí, bo ta, bo ta, Ora e diskushon ta kuminsá. Einan ta e diskushon. Pero kòrda bo pasa ku nos aki name dilanti di Royal Plaza buska bo flyer di loke a pasa awe. Pasobra djaweps e promé palabra ta sali riba pantaya. Asina ta pasa buska di bo kinan serka nos aki na dilanti di Royal Plaza aki pa bo kumsa yena djaweps e pa dilanti. Nos tin e flyer aki un bia mas tira un bista riba e flyer aki te aki loke a pasa awe. E fecha ta dia 12, e promé palabra ta sali di aire, yena tur dia, bo ta traha bo dos frasenan. Bo ta gana bo fin di siman sea na Tamarijn, na Divi Hotel of Divi Links ku tur gasto pagá. Ke men laga e kartera na kas i bo pasa un wikènt pa dos persona den un di e hotelnan na Divi. Pero e selekshon di Hulanda El a yega Brasil, e seleccion di Hulanda a yega awe marduga na Rio de Janeiro, Brasil. Hopi di nan no por a warda pa pone na batisa nan pia den e lama di Brasil. Of acaso ta e manera pa core cu e fuku y los e pianan pa subi veld den e dianan cu ta sigui? Loke si por bisa ta cu e brasileronan a bira loco cu e holandesnan. E holandesnan a yega mardugá Rio de Janeiro i a bai dirèkt pa nan hotèl. Mas atardi henter e selekshon a paresé dilanti di e hotèl, mustrando mas relahá i algun hungador no por a kita nan wowo for di nan selular. Hup Holland hup! Van a jugar con Chile. Cree que Chile que les vamos a ganar o no? No, Chile mejor. Mejor, no? Sí, sí. Van a jugar con Chile. Quién gana? Chile o Holanda? Chile, cierto? Eu acho que é o Chile. Chile. Dizem que a seleção do Chile está muito boa, né? Le vamos a ganar a Brasil si tuviéramos que jugar. Ah, no. Loke vários di e hungadornan no por a resistí ta pa drenta lamá. Sneijder i Robin van Persie tabata un di e promernan ku a bai muha nan pia den e awa i asina e lokura a kumsa. Lindos! Lindos! Simpáticos, altos, bonitos. Atractivos, super lindos. Salimos corriendo detrás de ellos y los miramos y tocamos. Lindo, lindos, queridos, saludaron. Algun di e hungadornan no ta luci nan talento so riba veld, sino tambe trahando propaganda. Hopi di e fanaticonan a laga sa di no ta importa nan cu algun di e hungadornan ta casa, pero si nan a keda contento di por a mira y intercambia cu henter e seleccion di cerca. Emocionante? Muito emocionante, muito. Copa do nosso país, né? Sacaron fotos a los holandeses? Muitas, muitas, muitas. Everybody get up. Hulanda lo enfrenta Spaña djabièrnè awor pa tres or di atardi. Diaranson diesos di yüni pa diesdos or di mèrdia Hulanda lo enfrenta Australia i Hulanda ta programá pa batayá ku Chile dia bintitres di yüni próksimo diesdos or di mèrdia na e siudat di São Paulo. Bon, Amado Verio, e holandes, e hulandesnan ke yega einan na Rio, nan sinti e kalor di e brasileñonan, pasobra nan sali di biaha, no? Sí, mi ta kere, bo ta mira, nan ta mira otro hende yega, hopi bia nan ta wak nan den televishon, so awor nan ta wak nan live, e ta trese un ambiente, bo sa, pa aserká hendenan, i mi ta mira ku manera e ambiente ta mustra. Bon, nos ta trankil. Si, si. Hopi, hopi relax. Si, hopi Hopi relax. relax y mi ta kere necesario tambe, paso bo a train bay bo pick up awor aki bo tin cu gewoon relaha y bay topa bo prome partido, paso trainmento awor aki un ta cumini bo cu nada mas, bo tin gewoon wanta rutina pa bo yega na bo prome partido. Pa bo yega na. Pero les nos pensa, nos ta mira aki na un parti mas di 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 e parti di e hulandesnan aya na na Rio de Janeiro ku ta un kambio total pa nan, no? Un kambio total den otro klima, otro ambiente ku ta e parti di ta será será paden so pa prepará pa futbòl, Amado. Sí, esaki mi ta kere ta duna nan un alivio. Nan ta yega Brasil, awor aki nan sa ku nan tin un mundial dilanti nan. Nan ta un di ekiponan ku tin un tenshon enorme riba nan pa e simpel motibo di e yegamento tres bia di den Casi cu e campeon aki, dus tur e conversacion ta riba nan, si e bia aki nan ta yega y nan. Dus Hulanda tin un presion pisa riba dje y mi ta kere sorto di cos ta kita great pa nan por cana trankil, relax prome cu nan por cuminsa nan wega. Si, si, e ta parti bon y nan ta hay hopi cu mira, Verio. No, no, natural, mi ta menta na Rio bo ta hay nan nan ambiente ta hay sigur y mi ta kere Nan lo a pasa un dia trankil einan caminando rond, wak rond, mi ta kere imagina mi basta sacamento y potret cu nan. Sa, relaha nan mente y pa ki rato bo bay bek y bo lo cuminsa bo concentracion atrobe. Pasobra bo mes sa hendenan ki manera bo ta bisa Kadoshi, hendenan ki a hunga futbol henter aña, core riba veld henter aña. Y kico ta warda nan awor aki? Tres cuatro siman mesun cos. Mesun cos, un cabal atrobe. Esai ta e parti di e mundial. Pero laga nos bai un rato analisa e prome partido di mundial, Verio, Brasil-Croacia. No, bon, wak Dochi, laga nos cuminsa cu Brasil, pasobra di mes e ta e ta tumando lugar na Brasil un presion, of mi ke bisa un presion, exigencia enorme di e fanaticada brasileño pa Brasil presta. Kimen ora Brazil no ta na Brazil mes e kos e ta enorme riba nan. Kòrda wor ku nan ta hunga na kas. Dus nan tin un preshon enorme riba nan den eksigensia ei, pero mi ta kere e ekipo nan tur ta profeshonal i nan tin ku sali i gewoon bai kumpli. Mi ta kere nan tin ku sali bai hunga futbòl ku Brazil ta konosí p'e. Nos sa ku e wega ta un tiki otro e sistema di hunga konta komo nos e wak den pasado, pero Nan ta keda Brazil y nan ta e ekipo con cu bay bin cu tin e rol favorito paso nan tin e fanaticada cu nan ta bisa e hungador numero 12 nan tras. E tene nan ta Amado. Y na Brazil bo mester con e presion ta riba e futbolista ne no? Y no lubida Kadoshi na aña 50 nan a bay final bay perde cu Uruguay y awor aki nan hay un mundial mas atrobe. Awor aki nan por bai mas leu ku yega final. Pues bo por bai kai afó trempan. Usted ta pió ku pèrdè na aña 50. Kroasia. Obligatoriamente nan tin ku hasi bon papel. Kroasia no ta un ekipo fásil no. No, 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 no. Ta timnan ku ya tin un adelanto futbolísticamente enorme. Ta timnan ku bo tin ku tene kuenta kuné. I i pa klasifiká den e 32 timnan ku ta bin mundial, Un tin nada fácil, pasobra 32 so ta bini, ta hopi nan ta. Kroasia tin su su partinan positivo tambe Verio. No wak Kadochi, Kroasia ta un ekipo ku ta yega, bo sa, no tin nada mas mion ora bo ekipo yega einan i tur hende ta mira bo den un posishon ku lo bo no por yega. Dus e ta duna bo un trankilidat pa bo hunga bo wega muchu mas mion, pero naturalmente E desventaha ta ku bo ta habri kontra Brazil, e ekipo di kas i un ekipo renobrá i un ekipo ku tur hende ta duna komo favorito pa logra yega den komo finalnan. Dus dus e esei ta un tiki e desventaha kontra nan i ta nan ta tin ku sali i i enfrentá Brazil trankil komo ku wak, gana so nos por gana. Nadi pèrdè. Bon di nadi pèrdè. Gana so bo por gana. Despues di e break komersial nos tin mas aki di loke a pasa awe.